Is é MyGov ID de logálas teach éonar le haid seirbhísí rialta sin éireann. Inniu, tá spánaí dit chunas cúntas panúsach MyGov ID a chruthú. Chun tosú, bé danam agus de cheola riamhhuist wet. Nuair bhééis seo agat bé tún an cúntas a chruthú. Dús, teagadí mygovid.ie agus clicáil ar an gnapa Cruthaí Cúntas anois. An sin, churas deach de chéad anam, do chluine, agus de cheola riamhhuist. Bhuailimís go núsáid fá seola riamhhuist farsanta a mé ruachtain agat ar a gcónaí agus ní seola riamhhuist oibre. Churas deach de feasócail agus deimhní é trína churas deach a rís. Deire, deimhní go bhfuil tú os cionn 6 bliana ag díos ach clicáil ar an tic fosca. An sin clicáil Cruthaí Cúntas. Seolfar cód 6 idir chuig an seola riamhhuist a chuirtú ar fáil. Béirt é seo churas deach sa réimse cód ar an scáilán chun de cheola riamhhuist a dhéimhnú. An sin clicáil ar deimhní cód. Má hagann de cód leis, feicid dú scáilán deimhní an sin inar féidir leat ar rá a clicáil. Don céimhéirí le ráitis príomhádachais MyGov ID agus aontaí leis an téirmí agus cinéalacha. Clicáil ar aon tíam chun leanú rá. Chomórdas, tá cúntas panúsach MyGov ID agat anois, chun ruachtain aáil ar na seirbhísí go léir atá ar fáil déon cinnte do chúntas a iarú có lua agus is féidir. Gur mágad.